stones على الاصفر، stones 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 stones، صارت pavement. سويته؟ Thank you. شيله شيله. حدا عنده مقص؟ No. Scissor, yes. Give me a scissor. Take things into diamond. Give me another knife. Give me this knife. وين راح؟ Where is it? Plug this in. Plug this in, which is like rock formation, okay? If somebody حد عنده دبابيس? No. And then I will carry this tips and this is sitting, then I come back with the road this way, like this, this way, come a platform, a platform. You have here. Or look what I'm doing. Look what I'm doing. هون this is a walkway? Yes? Yeah. Is it a walkway? Yes. Look what I'm doing. To make it look a little bit sharper for you. That it's a walkway, huh? Out of stones, of different colors of stones. And maybe a little bit of black. I don't want black, too much black. Look at this. This is a walkway. Come back with a blue, sorry. Yellow. Yellow. Look at this. And this is an indication. You just indicated, and then I'll plug in a small plaza or a smaller one than this. There's, I have this. Look at that. I will color this if I could. This is a plaza. Look at the plaza. It's all of stone. The rustic plaza, it comes up here. I want to make a pergola. I will cut this. Can plazas be, let's say, somehow introverted, let's say, حدا cuts جاب through دبابي؟ here? لا، بدي دبوس. ما في. فينا كذا اسنان دكتور. هات، good, excellent. Can the plazas be, let's say, somehow introverted or somehow What's that? cut through the contours? What's that? The plazas, for Yes, you example. can, you can, you can. Like, this is a very, very regular And shape. if I will do this, look what I will do with the plaza. If I want to do it as an architect, I want to be a little bit more creative. Look at this. I will make it a flying plaza. I'll make one. I'll create another one here. ارفعوا لي هاي، حدا بيقدر يرفعه شوي شوي. Look at that. ايوه، شوي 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 شوي، ارفع. Look at this. Now, look at this. Look at this. Look at this. وين تعات الخشبات؟ هي عندك. شكرا. تقدر تقص اللي من النص بدك اياها قصها؟ قص، قصة، لا، ثلاث اقسام هاي، قص اللي اياها ثلاث اقسام. Look what I'm doing. لا، وين شفنا؟ Look what I'm doing. Look what I'm doing. Look what I'm doing. Plaza, stones, red, whatever it is. Little bit of a black. حتى if it's diluted within. Okay? And then I'll come here and I'll make few more here. Look at this. But I will do it a different way. Look what I'll do. This is how you design. You have. بعدين this is form generation. عشان ما يزعل سعيد على ال F تبعه. وينه سعيد؟ راح؟ فضل؟ ولا والله ولا حتى ولا بهتم فينا سعيد. شو هو يعني يسمعنا؟ يا سلام. لعن ابو جلبك. Look at this. طلع، استنى، خليها، مش مهم، مش مهم. حتى ولو والله مش مهم، هلا لحالها بتقعد. هلا لحالها بتقعد. شكرا. Look at this. حط واحدة ثانية، ارفع شوي. لا، خليها زي ما هي، خليها زي ما هي، sorry. قدم لي هاي شوية، ارفع هذه هيك تحتيها. ارفع لي الاثنين هدول، هدول ارفعهم هيك، هدول. ايوه، حط هاي، حطهم فوقيها. Please please please، لا خلص خلص، بس look at this, look at this, look at this. It's a lookout. You are developing your, when, give me these things. These are my umbrellas. And this is how I do my umbrella. I will plug them here. Look at this. One umbrella. Second umbrella. إذا في كمان عندك، get me more. Three umbrellas. And then you make this, you make this, and you make an umbrella. An umbrella. This is how I design. هلا I want to do, if I want to do a kiosk, look at this. I want to make a kiosk. حدا عنده glue؟ Give me. Glue. بالنسبة لل ramps مثلا اللي هي تيجي مع هاي، كيف ممكن نعملها زي شو اسمه؟ زي ال pathway. هو يابس هذا شوي دكتور. ما راح ينزل. في حدا عنده ما بنزل. خليه هو اقلبه، خليه قبل ما شوف والله. هاي هذا احسن. ايوه هذا احسن، thank you. طفل شوك. يلا والله صلحنا علامتك، اعطيناك D انت هلا. طيب. عبد الله. انا لانه استعملنا هذا، اعطيناك. Okay يسلم. ولا عاجبه ولا شيء بيعجبه اللي بيحكي، خلص. ما هي في click، في clicks clicks، اذا click doesn't click. منك حلو دكتور ال F. يلعن ابو تار. ايوه هيك بدي اياك، انا ما بعطيها. انا بس I want to tell you, you should enjoy your work, enjoy your work with passion. شو صار هذا؟ Kiosk. هذا بقول لك كيف. أنا I come and I cut this within the same scale and I'll put it here. This is too much. Take this out. I'll put it here. And this is a kiosk. وبفتح هون. أنا بورجيك. زي ما رسمنا هذيك النهار يا جيهان إلك، صح؟ رسمنا لك أنت ولا مين اللي رسمنا له على الموديل؟ لا. ميس. أنا ما كنت. كنت غايبة أنت. Look what I'm doing. This is open. This is open. وين في هون في عندي؟ استنى والله وين؟ At the top. I think the top. هذا مش معنا بس. مش مشكلة. حط واحد ثاني on the top. And then I will put this here. I'll make this a walkway through. And here maybe there's an ice cream shop or something or a seating. I may enlarge this, make it double or whatever it is. ايش؟ خليه. خليه خليه، انا بدي اعمل شيء ثاني. خليه. هون برا السور. برا السور؟ طيب خليه. هذا هون احنا ال side دكتور. بالله؟ هون ال side؟ طيب okay. We'll do it somewhere else. Where shall we do this? ممكن هون. Here we go. Here we go. Here. هون برا ال side. يا سيدي مش مهم، برا ال side وهذا ما حاسبنا، احنا على المبدأ، ها. حاسبونا على المبدأ تبعنا. Look at this. استنى شوي، امسكوا لي هاي شوي. هي ثبتت اصلا. والله بظبط ابوها. لا هي ثبتت. Look at this. Then I will do another one here. صار kiosk, and I'll make a pathway. And the pathway which comes up here comes up like this. Look at that. صح؟ والله شيء صعب. صعب ها سعيد؟ صعب اللي بيشتغل. مش عارف احكي سهل. لا لا قول، احكي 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 احكي، والله ما بزعل. ولا شيء. لا شو صعب ولا سهل؟ سهل. ايش بدك اني اقول؟ شايف كيف؟ شايف كيف؟ بس احكي اي شيء، حتى لو حكيت وما عجبك حكي، قول لي احكي. Look at this. Look at this. وين راحت؟ مش مهم. بكملهم وبعمل عليهم umbrellas هيك. Look at this. ترك ترك. These are pergolas. Pergolas. And look, I'm start designing. I am designing. Am I or I'm not? One more. I want to do one more of this type because you have to repeat the same pattern. صح? Good. So, What about the restrooms or the washrooms here on this side? We have the same three scale? Cubes, three cubes, cube like this, one square. هلا بابا. I want to do it here, please, and then we'll change this walkway. No problem. حدا يمسك لي هاي يحطها هون please. Put it here. Look at this. خليها. ما في مربعات زي هذول، في هي. Okay, good. Chief. خليها. خليها. I need the third. Yes. I want this. رزان؟ Yes. صعب اللي بسويه؟ لا مش صعب. This is my project. On top of this, شوفي شو بعمل كمان. I'll make a rooftop. ايش؟ بلازا ممكن او rooftop. ايوه. Where is my، كان في عندي walkway، راح ال walkway اللي زي هذا. I don't know where it is. ايوه تمام. I'll make a walkway. I'll put some wood, small seating, small seating bridge if I would like, or I'll make this another plaza like this. The same concept here is extended, and then people will walk through this. Maybe there's a library. You close this, you open this, and these are my retaining walls. What do you call them? Retaining walls. This is a retaining wall, or so. So Completely retaining walls are there every three contours? Hmm? Retaining walls. Every two, one, two, three, four. Every two contours. باي ما صعب الشغل يا باسل. قديش اخذ لي؟ How long it takes me to do this? اقدر اجيب حدا عنده طابة؟ ما حدا عنده square. حدا عنده طابة، اشي بيسبول، anything، طابة قل اشي، I don't know. دائري لازم يكون. دائري، اذا في اشي دائري فيه. No, but فعلا it looks not bad ولا لا؟ ولا انا غلطان؟ ايش يا عبد الله حبيب الشعب؟ والله it looks okay ولا لا؟ اه والله حلو. تعال من هون. تعال. مين احلى؟ ينعملوا هيك ولا ينعملوا هيك؟ احنا هيك ولا هيك؟ لا اكيد. This one. Which pattern is better؟ شو شايف احلى؟ شوف اذا بتسال ثاني مره بصير لا، لا، بصير العمليه تخويف يعني. هاي ولا هاي؟ شو الفرق؟ One is انه I tilted this way وهذه صارت straight. توجهت الرؤية فيهم. This one. بسأل سعيد يا عمي، بسأل سعيد. اثنين نفس ال view، نفس الاتجاه. يا عمي انا مش عملت هدول هيك وهذا هيك. والله ما انت مش مركز. هلا قال الدكتور لا، استلمني. هاي. والله ما انا، والله ما انا راد علي الدكتور استلمني. والله شو بدي اخلص هذيك احسن. ايش اي وحده؟ هاي. صحيح، بس both could work fine. بس هذيك فيها توجيه مثلا. Yes. توجه. انا لو بدي اعمل كمان بوجه هدول هون، برجع اعمل شيء حدا يوجه هون. صحيح. You make، بس this is the concept that you should flow with, and we made you a project. Sadia, take it and play with it and go for it. Give me something comprehensive and nice next time. Thank you. دكتور كيف بنعمل ramp؟ تمام؟ تكون على اكثر من We contour need ماشي. to level Okay. the slopes in No, no, ramps. no, you don't have to. You can level it if you'd like, but you can cut through them. لازم اقص فيها؟ ايش هلا؟ لازم اقص فيها نفسها؟ اولا هيك بدك تحفر في ال contour. Look at this. اعطينا الغطاء. بدي اطلع هذا اذا بقدر، اذا حدا بيقدر يطلع لي هدول. ها؟ وقف فيها. عرفت كيف؟ هي وين؟ You take this, you take this, you take بعدين this. بحط فيها زي خشب بلسم. No, بتحط بلسة فيها بس. هي. That's all what you have to do, my friend. Okay. شو هالاختراع؟ الله أكبر على كل من طغى وتكبر. My friends, all what you have to do is to think. دايما ما تعملوا هلا، بتعملوا هيك بعدين تمشي هيك بعدين تنزل هيك if you'd like، بس ما تنزل دغري. Don't go directly. كمان أنا هلا سويت قبل شوية some kind of a pavement or pattern or whatever. This one كمان هاي بقدر I could consider this not only a retaining wall، but I could consider this as a شو بيسموه، a ramp. Okay, this is my ramp, simple as this. هلا when it comes here it goes like this. Okay. Okay. تك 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 تك. Look, you have this, you have that, you fix that, you bring that here if you'd like, and then you can make this straight, and then you can continue straight with more lines if you would like. Okay, thank you. Next.